Horas, majaha buku nabadia Bibel sian 5 Musa bidu onom. Alayod dotona aturad dohot aka naong tinonahon ni Jehovah de batamunay, podahonon tontu hamu asa ulahonon muna ditano si soluhon munay dung tari para hamu tusi. Asa marhabiaran ho tu Jehovah de batam jala diradoti ho sa luhut aturan na dohot tonana aka naong hutonahot ho songoni ho ng anakmu ng pahupum saliling ho mangulu asa tung hupagadyang umurmu at tong tangihon may ali Israel jala rikoti mangulahon akay asa marhasonanga ko jala asalam torop si tutuhamu songon naong pinorbagabaga ni Jehovah de batani akka upum tuho ditano habaoran ni susu dohot situa ni doba. Tangihon ma ali Israel anggo Jehovah de batatay Jehovah sa sadasado jala ikon haholongammu Jehovah de batam sian nasa roham dohot sian nasa ati-atim dohot sian nasa gugum jala ikon parati-ati honom muhuhut hataon akan nahutonahot tuho saderion jala ikon ugugo ommu mangajarhon akay tu aka anakmu jala taringotamu akay molo hudul-hudul ho di bagas jabum manang mardalani ho di pardalanan manang lahomu dupi ho nang dung hehe muse jalay kun rahutonomu akay bahen partinadaan di atas tangamu jala bahen parningotan di holak-kolang ni matam jala ikon suratonomu akay tu tohang ni jabum doho tu panggubangammu ia dung masuk ho ditogihol Jehovah de batam tutano na niwarihon na tu opum tu si Abraham, si Ishak dohot si Jacob mangalihot tuho huta aka nabulo dohot nadinggan aka naso pinukam tole bagas aka nagok dohot nadinggan marragam-ragam aka naso ni isyammu dohot sumur aka naso hinaliammu tole porla anggur dohot haujetun aka naso sinuammu jalamanga ko siani pola busuran say marjaga mahodi dirim asa unang dihalupahon horoham Jehovah naong manugiho ko ruar siya tano misir siyan bagas parhatubanammu tama ikon habiarammu Jehovah de batam jala uluammu ibana jala marwari ho tugo warna dang jadi ihutono muna akka debata sileban siyan debata ni bangsa akka nahumaliang hamu ay debata parimas do Jehovah debatam di tonga-tongamu asa unang marpiar-piar rimas ni Jehovah debatam midaho gabi siya punon na ho maon siyan sisik ni tanoon dang jadi ujunamuna Jehovah debatamunay songon naong ni ujunamuna ibana di masa ikon burju hamu mangaradoti akatona ni Jehovah debatamunay rudi panidang yon na dohot aturan na aka naong tinonahon na tuho. Asa ulahonom mo na tigor dohot na dinggad diadopan ni Jehovah asa marhasonanga ko, jala asa masuk ko jala tianom mo, tano na dinggad ni naong niwarihon ni Jehovah de tu aka opum. Iko ni ba na mangyak sa luhu musum siyan adopam mo songon naong pinorbagabaga ni Jehovah hiyan. Tung sura suku-sukunon ni anak muho sugot songonon. Dia do permulaan ni aka panidangyon aturad dohot uhum. Aka natinonahon ni Jehovah debata tai tuhamu. Jadi dohonom muma tu anakmu. Hatuban ni si Firaud dohami na julo di Misir. Gabi ditogihot Jehovah hami. Ruar siya Misir marhite siyan tangan nagugu. Jala di bahay Jehovah do tada na dohot halongangan akan nabulon jala na rahat di Misir tu si Firaud dohot tu sadok isini bagas na dia dopan nami alayang gohami ditugihon ibana do ruar siani asa buanon na hami masuk jala lehonon na tu hami tano naung ni warihon na tu opunami ala ni ubahen di tonahon Jehovah ujui tu hami ulahonon nami sudi aka uhumon
marhabiara tu Jehovah di batanami, asa marhasonanga kami ari-ari jala tongtong hami, penguluan na songon na adar sadarion, majadi hati gora doi huhut di hami, mo lahuriko ti hami mangulahon sadok uhumon diadopan ni Jehovah di batatay, songon naong tinonahon na tu hami. Butima Mauliate.